Npaj cab kiag los no ntag. Npaj cab kiag los no ntag, saib nrau nws cas, yuav tsum nrau xwb lawm khub no. Tsis nrau mas tsis hais na. Pom kiag tus tod tus no me kawg. Tav tim koj nkawd. Npaj khiav ntag. Muab cheem tso da dej tso. Ub, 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 nrau kiag no ntag. Ub, txawj thiab txawj ntag. Yuav tsum nrau xwb. Nrau kiag no ntag. Nrau kiag no ntag. Ua qaj lawm na. Ub. Ub, nqa dej ntov, nqa dej ntov lauj. Ub, tus me kuj muaj zog them ua kuv. Ub, yuav tsum muaj ceem xwb lawm. Nqa dej ntov tiag los. Tus me mas tseg tsis tseg xwb. Tus me no kuv tsis yim kiag. Haib tas tas. Haib tas tas.